Very simple matter. Honorable Mballow, I speak with the peoples involved in Honorable Mballow case. And I speak with Honorable Mballow himself to clear the matter. The woman who behind everything refused to reveal the truth to me about Honorable Mballow. But the woman whose voice is involved in the case have revealed everything to me and have given me all the evidences. And this is one of the evidences to show that, Honorable Mballow, this is your text. And I told you, this is your text. Do you have another woman, another one for me? Send me her pic. You know I want something beautiful and sexy. This is Honorable Mballow text to Sohna, a girl called Sohna, a girl who Honorable Mballow was working with, the Honorable of NPP. Honorable Mballow, I was speaking with you. We didn't finish the conversation. You said you are going out of WhatsApp because calls are too much on you. I said, okay. Because you don't want to reveal the truth to me. You know, as a man with the truth, I always stand with the truth. And I am coming to clear everything because I have speak with the girl involved, the girl whose voice is involved. I have speak with the man who is behind Honorable Mballow arresting those women. I have speak with the girl who is helping Honorable Mballow to have prostitutes to sleep with. That girl is the girl called Sohna, and I have all their pictures and all their details. And I'm not going to be worried about all this because I'm going to come out and clear everything to Gambians. Honorable Mballow, since you refuse to communicate with Panni Maica, then I'm coming out to reveal every secret to Gambians. I'm not going to leave even one single secret behind. And I believe all Gambians are going to be aware of whatever is going on. Believe me, I am Panni Maica and I stand with the truth. I try to find out all this. Today is 4 days. I am finding this to call people here and there. Honorable Mballow was using police to arrest those peoples, to use police to silence those peoples, to use police to find out those peoples, to use individual Gambian citizens to pay them to do all this job for him. I know everything. I am keeping quiet. Honorable Mballow, why am I coming out here to speak? Because you refuse to speak with me. You refuse to tell me the truth. And Sohna, your girl who is finding prostitutes for you, refused to speak with me. Thank you so much, Honorable Mballow. But I will come out, Gambians, and I will reveal everything to you. Bon, Honorable Mballow, aniŋ ɲiŋ a niŋ a la agento ye kumakaŋo meŋ laa Zenaba la, you know, n lafita ka wo le clear very well. Aduŋ m be lafi la puru ka Zenaba fanaŋ na kumakaŋo moyi, you know, because Zenaba la safeeroo meŋ futata m ma, wo le mu ɲiŋ ti ko Honorable Mballow ye wuliyaa le laa a la. Aduŋ ɲiŋ sunkutoo still now ate be Honorable Mballow defend kaŋ ne. Because still now ɲiŋ sunkutoo ka muŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti ko ate ye meŋ loŋ jee, wo le mu Honorable Mballow ye ate bula puru a ye musu kendoo le ɲini a ye. So Honorable Mballow as an honorable, saayiŋ ɲiŋ sunkutoo ye Honorable Mballow la nombo soto ɲaadii le, ɲiŋ dindintoo, as an honorable of the country, as an assemblyman, Honorable Mballow, Honorable Gibbi Mballow? Saayiŋ ɲiŋ Sohna ye Honorable Mballow la nombo soto ɲaadii le, fo Honorable Mballow be a fo la ɲiŋ ye ko musoo ɲini n ɲe, m be musu kende ɲini la? Come on. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Honorable Mballow maŋ moo soto a la kaabiiloo kono, a maŋ moo soto a la family kono, meŋ be musoo ɲiniŋ na a ye. Fo ɲiŋ sunkutindiŋo, ko wo le be musu kendoo ɲiniŋ na Honorable Mballow ye. Moolu bee ɲanta a loŋ na ko wuliyaa le be wo to. Ɲiŋ sunkutindiŋo fanaŋ bambandi, haa, Honorable Mballow ye nte message le puru ŋa musoo ɲini a ye. Honorable Mballow, safee ite maŋ moo soto Gambia muumoo kono fo ɲiŋ sunkutindiŋo? Honorable Mballow, fo musoo ka ɲiniŋ teŋ ne baŋ? Ɲiŋ kuwo be koyi la le fer, m be ɲiŋ kuwo baa sinna le fo ŋa a koyindi. Honorable Mballow niŋ a la agento, n niŋ ali be ɲoo la le, m be ɲiŋ kuwo sinna le fo ŋa a dinkoo bondi. Ka a fo a ko Honorable Mballow ye ite message le ka a fo i ye ko, haa, puru i ye musoo ɲini a ye. Honorable Mballow, ali faŋo ye a loŋ wo bee mu wuliyaa le ti. Honorable Mballow maŋ moo soto a la family kono, Honorable Mballow maŋ sila koteŋ ɲiniŋ ka musoo ɲiniŋ. Fo Honorable Mballow ka ɲiŋ dindiŋ korotoo le message ko musoo ɲiniŋ n ɲe. Aduŋ nte ŋa Honorable Mballow la message o meŋ je, a ye message o meŋ ke a la ɲiŋ agento ye, wo le mu ko musoo, fo i ye moo kiliŋ soto n ɲe le, i ye a loŋ n ka lafi moolu la, meŋ ye a loŋ ko a sexy ta, romantic ta. Honorable Mballow, i la wo textoo i ye meŋ kii ɲiŋ dindiŋo, ɲiŋ dindiŋo faŋo ne ye a textoo screenshot, a ye a kii wo dindiŋ doo ye, a lafita Honorable Mballow niŋ dindiŋo meŋ ye beŋ hoteloo to. Ɲiŋ agentoo ye wo la screenshot, a ye a kii wo dindiŋo ɲiŋ ye. Saayiŋ wo dindiŋo, kabiriŋ wo dindiŋo niŋ Honorable Mballow diyaamuta, wo dindiŋo ye a wuli ɲiŋ ne kamma puru ka Honorable Mballow expose. Because a ye a loŋ ko Honorable Mballow be a nooma puru a niŋ a ye beŋ hoteloo to ka i laa jee. Ɲiŋ dindiŋo balandiŋ hani bii. A ko haa, ate Honorable Mballow ye ate message le. Saayiŋ Honorable Mballow be ɲiŋ dindiŋ koroto message noo la ɲaadii ka a fo a ye musoo ɲiniŋ n ye? Wo be possible noo la ɲaadii le? Come on. Minister jolu le nene musoo ɲiniŋ wo ɲaa? Haa? Moolu faalu mennu be musoo ɲiniŋ, hani a maŋ ke honorable ti, i maŋ ke minister ti, i maŋ ke president ti. Joŋ be taa la ɲiŋ dindiŋ koroto nooma ka a fo a ye musoo ɲiniŋ n ye, n lafita musu kendoo la? Bari niŋ i ye a je as an honorable aniŋ ɲiŋ dindiŋo be in contact. Honorable o meŋ mu honorable o ti bii, moo jolu le be Gambia mennu ye a loŋ educated, i be keloo ke kaŋ Gambia, i maŋ honorable o faŋo nomba soto? Honorable Mballow naata n niŋ a diyaamuta. A ko n ye ko no, ɲiŋ mu set up le ti, no, ɲiŋ moolu lafita puru ka n set up le, n maŋ balaŋ, n sonta a la. Because n maŋ other side of the story moyi, n be ate dammaa le taa moyi kaŋ. N maŋ balaŋ. A ye a bee fo n ye, ɲiŋ mu set up le, ɲiŋ moolu mu fonkoolu le ti, groupoolu le mu i ti, ka moolu set up le, ka moolu fenke. N ko Honorable Mballow, niŋ i ye a tara ɲiŋ mu set up le ti, trust me, n be a make sure la ko ɲiŋ moolu ŋa i expose. Bari niŋ a maŋ ke set up fanaŋ ti, or i maŋ ke scammers ti, fo i ye meŋ expose i la kuwo to, wo le mu tooɲaa ti, then I am going to deal with it. That's the fact. Honorable Mballow ko no, ɲiŋ moolu ye a loŋ ne i ye doo faŋo arrest le Kiribi Karaba, a ko i ye meŋ arrest wo la picture le. Ale, ale, ale. Honorable Mballow ko i ye ɲiŋ ne arrest, i ka a fo meŋ ye Zainabou Jallow. A ko i ye ɲiŋ ne arrest. Honorable Mballow ko i ye ɲiŋ doo arrest le. A ye wo le fo n ye de. A ko i ye ɲiŋ doo arrest le. Haa, ɲiŋ moo jamaa le mu. Bari niŋ cepe ɲiŋ meŋ diyaamuta meŋ ye Honorable Mballow expose nte yaa, wo cepe maŋ ɲiŋ cepe la kuma fo nte ye, a maŋ Zainabou too fo nte ye, a maŋ Zainabou too include jee. Saayiŋ, a ka munta ko niŋ ŋa kuwo ɲiŋ calculate, ŋa a jiibee a ɲaama, a ka munta ko Honorable Mballow, you are dealing with two girls. I lafita ka mennu samba hoteloo to puru ka i diyandi. So, i maŋ a loŋ faŋo jumaa le faŋo be expose kaŋ. Honorable Mballow faŋo maŋ a loŋ jumaa le be a expose kaŋ. Niŋ a ye a loŋ, a ye a loŋ nte la kumakaŋo to, because nte niŋ a diyaamuta le, ŋa a fo a ye jumaa le be expose kaŋ. Bari at first, Honorable Mballow faŋo maŋ a loŋ jumaa le be a expose kaŋ. I ka understand? At first, Honorable Mballow faŋo maŋ a loŋ, because Honorable Mballow ka ɲiŋ cepe meŋ na kumoo fo, ɲiŋ maŋ centra feŋ na jee. Nte niŋ ɲiŋ maŋ diyaamu feŋ na jee. Nte maŋ ɲiŋ na kumakaŋo moyi jee, n maŋ moo moyi moo ye ɲiŋ too fo jee. Sohona maŋ ɲiŋ too fo jee, Aji maŋ ɲiŋ too fo jee, ATM maŋ ɲiŋ too fo jee, Mister Mballow dammaa le ye ɲiŋ too fo. A ko ɲiŋ le be ate scam kaŋ. Mister Mballow ye wo fo, a ko ɲiŋ le be ate scam kaŋ. Bari Mister Mballow niŋ ɲiŋ cepe le be dookuwo la. Ɲiŋ cepeeriŋo meŋ fele siiriŋ jaŋ. Ɲiŋ i ka a fo ɲiŋ ne Sohona. Mister Mballow ye ɲiŋ ne bula puru ka musu kiliŋ ɲiniŋ a ye. Because ɲiŋ dalita dookuwo la le a niŋ honorable ke la. I ka a joo 1500. So a fanaŋ ye a try puru ka ɲiŋ cepe doo fanaŋ dundi jee. Saayiŋ ɲiŋ cepe doo wo dunta jee, wo niŋ honorable la diyaamoo yaaroo be a try kaŋ ne puru ka honorable la voice o soto puru ka honorable expose, honorable moo loŋ, honorable niŋ doo ke be diyaamoo la, honorable be a daa kala kaŋ kumoo bee fo la, n be suusuu la le, n be ke la teŋ ne, n be sawundi la le, n be yelemandi la le, n be fenke la le, i be romance la le, i be fenke la teŋ ne. Honorable be ɲiŋ kumoo meŋ bee fo la, yaari ɲiŋ cepe be a bee record kaŋ. Wo cepe ye a bee record. At the end of the day, kabiriŋ cepe ɲiŋ ye a bee record, cepe ɲiŋ ye message o meŋ kii honorable ye, n batu ŋa a fo ali ye. Cepe ɲiŋ ye honorable text, a ko a ye ko, you shouldn't be a leader, you are a very wicked leader. You are our leader and now you are using us to sleep with us. I'm going to expose you. Cepe ɲiŋ safee honorable ye. Kabiriŋ cepe ɲiŋ safee honorable ye, honorable naata cepe reply ka a fo a ye ko, oh, you know, I'm just finding a wife. Is that how to find a wife? Honorable, nte ŋa honorable ɲininkaa, honorable maŋ lafi ka kuma soobee fo n ye. Jibi Mballow, i maŋ lafi ka kuma fo n ye, ŋa i ɲininkaa kuwo keɲaa la ɲaa wo ɲaandi, i maŋ lafi ka tiliŋ n ye siloo la, i maŋ lafi ka tooɲaa fo n ye a kuwo to, i ka a fo n ye doroŋ ɲiŋ moolu mu scammer le. I ko i ka taa police station o to, i be information o bee kii la n ye. Ŋa i batu, i bota police station o, ŋa i ɲininkaa, muŋ ne bota police station o to. I ko no, ite mu honorable le ti, a se honorable, ite ye a bula wo ɲaama le. Honorable, ite niŋ Allahu Taala teemoo, niŋ a ye a tara ɲiŋ sunkutoo ite accuse la, i kaŋo le la, i maŋ ɲiŋ ke. Niŋ a ye a tara ɲiŋ te i la voice o ti, ite be ɲiŋ kuwo tu la teŋ ne ko ite mu honorable le ti. Gambianolu lafita le jee le understand. Honorable Mballow ka a fo nte ye ko, a ko a se honorable ŋa kuwo ɲiŋ bula teŋ. Ate la miiroo fee, ɲiŋ sunkutundiŋo be wuli la, a ye ɲiŋ voice o expose duniyaa kono teŋ. Honorable Mballow la kuwo to, aduŋ ate ye a loŋ ko Honorable Mballow be dookuwo la mansakundaa le. Mansakundaa la bulubaa buloo doo le mu Honorable Mballow ti. Ɲiŋ Sunkutundiŋo be allegation laa la Honorable Mballow la le bii, wo ye tara Gambia kono, a be a niyo jii la, a be a seli la.